khat khati checkpoint along raikom sai khi atum pen kiri kakuru ka sai ke padu ponahut rakio hormu pen bangathom atum raikom sai khi ri deng kachinang pon birta kirib dunlong tengke khat khati raikom sai khi atum pen kiri kakuru ponahut humni agari registration number AS09E0647 lapen AS09J4804 tata nexon agari dimapur pen bokajana nat kidam bomahut naka checking SBI checkpoint khat khatia long ke padupon hut drugs matiara ki hormu kadukawe lining kore hini ratok bor hini nerkep an a kg plastic hom inkoira hini an long pon lapen hithia long ador laki 1.10 crore an doji pusi raikom sakhi tumpen pachini pon lapen kachinang chegatuma men laki Zakir Hasin Nur Hasen asopo arong laki dimaru guri Nogang Wasor after Hasen Lasitami Nur Hasen Asopo Arong Lapen Inurabanke Natun Panigao Nogang Asor Lapen Inurabanke Sanjeev Rasan Chandraswar Giri Asopo Arong Lake Paduman Chapra is Champaran Bihar Pusi Pangthekpon Lapen Labangathoma Pansita me nonamatke investigation matik Karju pater tok aphan khat khati raikom sai khia tumalong si bipon koklang lapen kinep kangnang apor hut officer in charge Suryo Kumar Bora lapen SI Debasis Bora Gobind Kakoti Priyanka Bordoloi Amarjyoti Gogoi atum chirap chitu patuponsi labangso asai pechun ponlo Bokajan penanantirang karbing long live